Televidentenan di Diario TV, na nos radio oyentenan tambe di Radio Blue FM y tambe na e website Bon Informador. Nos ta awe, awe den ora di mainta aki nan di bishita na Mina di Fosfat. Awe Henche Ras a logra su 70 dia y asina tambe oficialmente a kibra e record di Guinness como un persona cu a keda mas hopi dia den un grot, den e caso aki Mina di Fosfat. Un placer pa nos ta den bo cas. Awe nos sa ku un ambiente hopi diferente, mi ta kere tòg hentje emoshoná pasobra por ta algo ku hopi hende a kere ku bo no bai keda ni un siman ni dos dia, awe pa logra yega 70 dia i pa kibra rèkòrt. Kon kon e sentimiento aki ta? Bon dia, bon tardi, Layo na tur bo televidentenan, na tur bo oyentenan. Sorry pa mi stem ta hurst. Un sensashon masha bunita di por eksperensiá esaki personalmente. Un sensashon ku mi ta bisa ku mi sa ku lo mi yeg'ele pasobra ya mas sete mente kaba. Dus mi sa ku mi a yeg'ele i mi sa ku mi ta mi ta kla pa bai te ku shen i mi sa mi ta mi ta mi ta mi por suprasá shen. Pero ta un dia awe, un dia ku mi bisa bo kita kore den mi kurpa un un alegria, un sensashon, un gan di yora, un gan di hari, un gan di bula, un gan di grita di a kibra e world record. I manera ta bisa esaki ta e real deal, esaki ta e real real moment no. Dus un plaser, un honor di por hasi esaki den nomber di Aruba. Paso una bes bo pasa un minuut kaba pa kibra record, pero bo ke bai un poko mas largo Hentje, bo bo meta ta te otro aña. Te otro aña, si. Den World Guinness Book of Record e record ta 69 dia, pero kòrda bon e ta un e ta e ta nada kontra e hendenan aki, pero e 69 dia nan a keda bou tera. Pero nan a haya airco, nan a haya coriente, nan a haya wifi, nan a haya television, nan a haya cuminda, nan ta tin conexion cu nan mundo y fonan. Anto despues 69 dia nan a keda di bore buraco pa nan a yega cu nan por a sali. Kimen nan ta tin tur luho di mundo aya abou nan. Aki bou mi tin nada, aki bou mi tin net nada. Anto mi ta bisa esaki ta e real hazaña mes. Anto ora mi a bisa ok mi ta yega 70 dia, mi a kibra e record, mi ta bisa cu un minuut mi a kibr'e awe marduga, asina marduga. Anto e ora ei. Práktikamente mi ta kla pa sali pasobra mi a kibra e world record. Pero mi no ta bai sali pasobra promé ku mi a drenta mi a bisa mi ta sèt mente pa shen dia pa pone un personal record. Dus e ora awe mi a yega 70 dia, anto mi ta bai 30 dia mas pa yega e shen. Esei ta bai pone ku mi ta bai sali dia dies di yanüari otro aña. Anto esei ta bira e personal record. Algu por pasa, ohalá ku no, mi ta pensa positivo, algu por pasa entre 70 ku shen. Ke mi mi por sali un ora pa otro, depende e kurpa, depende e resistensia, pero atrobe na final mi ta bolbe bin bek riba e celebremente ku mas sete pa shen dia. Ke mi pasa loke pasa, mi no ta sali, mi ta sali bek te otro aña shen dia. Te otro aña. No sa e storia di esunnan ku tabatin rèkè promé, nan a keda den e gròt den e mina pa motibu ku nan no por a sali, e nan a wòrdu praktikamente obligá di keda den. Den bo kaso e no ta un obligashon, e ta e ta un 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 meta ku bo tin, un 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 sentimiento pa bin ku museum i den e forma aki bo ke laga komunidat sa, bo ke laga mundo sa ku bo ke logra algu grandi pa Aruba. Kon bo meta sinti, ya anke bo no tin konekshon ku ku parti pafó, pero esnan ku ta bishita bo kiden, kon bo ta sinti ku hende ta komprondiendo bo mensahe? Bo sa Elaine, sinceramente mi ta sinti ku e mi ta mi ta puntra mi mes di bèrdat kiko mas mi mester hasi pa habri wowo i kurason di di esnan ku nan wowo i kurason mester wòrdu habri pasobra mi ta sinti ku mi tin 70 dia kaba aki den nan i mi ta sinti ku e e no tin un bon akohida e no tin un bon un un e no tin un akohida grandi mi ta sinti pasobra. Loke mi ta skucha ku pueblo riba Facebook, e Facebook, Facebook e persona ta apoyá mi totalmente, hopi hende ku mi no sa ni kinan ta, e parti ei ta bon, e parti spiritual bon, pero e parti di donation ta sumamente swak. Anto mi ta bisa 70 dia kiden pa mi yega na un kousa, pa un meta pa Aruba, anto e donashonnan ta swak di parti di bastante komersio mo di bisa. Anto mi ta bisa kiko mami mester hasi pa habri nan wowo, pa konsientisá nan pakiko ta e kousa ku mi ta kiden. Ami di otro banda mi bisa, ok, asina Papa Dios kier pa e bai, asina ta bai. Anto den mi kurason mi ta pensa, kisas hende no ta hasi donashon awor akinan, pasobra nan ta pensa mi ta sali un ora pa otro, esei no ta bai ta e kaso. Anto mi ta pensa por ta hende ta warda mi yega shen dia, anto e donashonnan lo bini despues di shen dia. Mi ta pensa algu asina pa tene mi mas trankilo, pero realidat ta mi ta sinti kontento ku riba Facebook, riba tur medionan, nan ta ku mi, Aruba ta apoya mi, nan ta para mi tras, nan ta di akuerdo ku e kousa. Un kousa noble pa pais Aruba y mi a bisa semper e kousa no ta pa Aruba, no ta pa henshe. E ta pa pais Aruba. Hende muri bai mañan, hende ta bai ki museum riba hende su lomba. Ta Aruba ta sali beneficiario di esaki. Anto mi ta contento cu tur e apoyo, palabra di animo, hopi oracion, hopi bela tin sentí. E hende cu ta bisa mi manda mi manda mi portret cu bo ta weta riba corant of ta unda ta bisa mi portret hende ta sende. Ok bon, pero e parti financiero, e motibo cu mi ta aki bou ta hopi swak. Anto mi ta bisa toch ban spera cu cu mi a yega 70 dia, amo a cumpli di mi parti, mi a kibra e world record, amo a cumpli di mi parti, awor mi ta pidi Aruba. Boso cumpli di boso parti awor aki na instancia, na departamento lo cumpli cu boso parti awor aki nan. Sin conta ora mi yega shen dia, ke me nan mi ta spera e donation mas fuerte, mas grandi cu mester bin, no? Pero di berdad mi ta agradecido, agradecido manera ki ta bayendo si. Mi ta imagina Hentjes, ya awe 70 dia aki bou, bo bo lo a confronta bo mes cu diferente retonan, patras di camera pa conta mi cu bo no tabatin anochinan facil, bestia ta bin bishita bo, hopi calor, cual ta e retonan Ku mas bo ta sinti ku pa haya bo ku kontratiempo kuné den e 70 dianan aki? E reto prinsipal pa mi ta ku e soledat, ku kas ta mata mi kibou, pero atrobe mi ta sinta pensa un rato ku Papa Dios ta ku mi, su tras mi ta kana, mi tin mi altar traha akinan di baranka bo mes por atmir'el, mi tin mi bela encendí tur dia, bela no mag di paga, mi ta hasi hopi orashon, esei ta pone mi sinti ku mi no ta mi so mas, mi ta ku Papa Dios. Pero e bida real ta, mi ta mi so kiden, anto akiden ta skur, hopi stof kiden, kakalakanan, ratonnan, bisinbeinnan masha grandi bisinbein, kangreu, tur tipo, tur tipo di bestia mi ta enfrenta kiden, mi ta sosega anochi. Nan bira bo kompañero anto, Henche? Mi kompañero, si, mi amigunan, ke mi realmente si bo ta bon di berdad mi no ta mi so mas. Mi tin kaso mi ta drumi kinanan, anto un manera mi so un hende ta mishi ku mi pia. Anto ora e hende mishi na mi pia, pero e kos no ta normal, anto mi ta weta, mi ta mi ta mi ta hala mi pia, anto kisi mei masha grandi mira mi pia. Preto, risibi preto nan? Preto grandi, e ta extra large, e ta extra large, of extra extra large. Pa nan mi gana di kore bai i sali for, hende. Anto mi ta mi ta bisa hopi bestia aki den, pero despues tin e parti mi ta mi so, e bestianan, anto semper ku mi yunan ta bin kiden ku mi, mi yunan a keda kiden tambe ta drenta Guinness Book, pa e muchanan di mas yòn, alsa kari ku alsa kai la ras. Tin mucha animacion na mundo ka permanece ki bounan den un mina, den un tunnel pa ocho dia stret sin sali. Pero despues di ocho dia nei na permanece tur weekend anto bin ki bou. Ki men si bo konta 70 dia, e ocho dia nei ta stret anto tur weekend djabierne, sabado, djadomingo, djabierne, sabado, ta hopi dia, 40, 50 kaba ta bai. Anto e despedida di nan, ora tin ku sali djadomingo atardi pa bai kas, e despedida ei ta kibra mi kompleto. Pa mi tin dispidí di yora, hasi orashon, pasobra bo ta anke bo ta ku nan, anke bo sa ku nan tefonan, pero e e separashon einan ta duru, esei ta kibra mi hopi, ku mi ta sinta, mi ta yora, henter ora mi ta yora, mi ta kere ohalá si e e mina aki por a papia, nos ta hogá aki den, pasobra tantu awa i wowo ku mi a basha aki den kaba, pero tur dia mi ta yora, mi no ta ninga esei, e pero e ta mas tantu e separashon di mi yunan, pero ta un luna mas nos tin pa bai. I ohalá ku e luna aki ta bai ta mihó ku e dos lunanan. Dus mi ta bisa m'a trenta aki den pa praktikamente tres luna i mei. M'a benta òktober afó, novèmber a desparesé, mi sa unda el a bai, awor ku nos ta den desèmber i ohalá ku desèmber tambe por kana bai rápido ku e koki por keda kla pa kaba. Hentje, ami no a bin kiden nunka, ta promé biaha m'a bin kiden, pero mi ta wak e lugá Hopi bon drechá, mantení e unda pa kana, bo ta wak piedra na banda, ma kombertí esaki den un trabou ku abo a bin ta hasi bo 70 dia aki den, esaki tabata algu pa entretené bo mes, pa drecha lugá, pa pa pone un kaminda unda hende por kana, esei tabata un di bo entretenimentonan. Mi ta lanta mainta, Mesos ku bosonan tur, dal mi spulá, dal mi desayuno. E por sierto, tur mi desayuno, tur mi kuminda ta kuminda militar. Militar sponsor mi, Maris Kazerne sponsor mi ku kuminda, desayuno, almuerso, sena, mi ta bisa spañó. Anto nan e ora e dia ta kuminsá. E ora mi ta sinta pensa ki mi ta besa den e dianan. Anto manera bo ta bisa tur e, laga nos yama tur e walkwaynan ku tin ki den, ta hopi, hopi walkway mi a traha. Promé bo no por a kana pia abou, awor ku nos ta kanando pia abou. Anto ora bo kana, bo tin un kana ku ket of ku boots, pasobra tin hopi piedra. Awor ki tur e piedranan ta limpi, e walkway ta limpi limpi, tur e piedranan ta na banda. Mas asina manera sa e mini transhi i ta ku mi man mas asina, ku mi man mi a sinta abou, mi a saka abou hala nan pa e walkway ta limpi. Esei ta parti di entretenimiento. Dus awor ki bo mes ta kana kinan bo ta weta kuan kon bunito e lugar aki ta. E otro parti ta ku tin un wagon ki den di mas di shen kuarenta i piko aña. E wagon ta para pa shen kuarenta i piko aña, mi a pone e wagon kore. Azeta, gris, pa di martiu tek aki. E wagon ta move oki nan, e baki ta subi lanta bek. Dus tin hopi kos ku mi a duna di mi di mi mes pa e e mini fosfat. Un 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 winch ku tabata para einan pa mas di shen i kuarenta aña, tambe e winch ta drai bek. Dus tin basta ku mas aki den nan. I na final bo ta bisa ku Nan ta konan hasi mas e personal ku mil amor i no ta konan pa hende bai kas ku nan, ta konan pa e fosfat ta keda ku nan. Ke men despues den futuro turista bin, lokal bin, nan ta haña ki bo un beyesa drechá. Ke men niun hende por bisa ku mas e algu robes di e mini fosfat. Al kontrario, m'a duna hopi di mi kurason pa e mina, m'a embeyesel i no ta pa mi. Pasobra mañana mi ta sali bai, e lugá keda pa historia, pa mundu bin wak esei. Ke men tin hende ku mi ta hasi apart no. Tambe tin hende kos ku a pasa tambe ku bo ta bisa bo no ta verwagt di pasa. Por ehempel mi ta bisa esaki, mi tin nuebe aña ta hasi underground tours, e ta un mas o menos un mil persona pa aña, ke men di nuebe aña mas o menos un 9000 persona, nunka nunka den nuebe aña m'a slip kai, m'a drenta ki denan m'a kai abou di siguiente dia, m'a dal abou hopi duru, mi kurpa kai riba mi brasa, awe tin 70 dia, te dia di awe mi tin un brasa kasi no ta funshonando ful bon. Ke mi ta lant'é, mi ta bir'é, pero tin sierto funshon, e ta yega un momento e ta mester stòp, anto mi brasa ta manera kai bèk. Ke mi mama mi spirinan hopi fuerte, pero atrobe esei no ta bai para mi pa mi no sigui. Ke mi tin kosnan ku ta pasa e trasnan ku bo ta bisa praktikamente mi mester a stòp e koki kaba. Anto mi ta bisa e mente ta fuerte ku mi no ta bai stòp e. Tambe mi por bisa bo adishonal mi por bisa ta awe nos ta 70 dia, pero den 70 dianan aki sin gaña seis biaha. E hazaña ki mester a para kaba. Seis bia, e ultimo ta ta siman pasá. Di kompañá bo ku problemanan ku salud? Salud, mi ta 100% di salud, mi ta bon, pero e mente ta traicionero. E mente bo ta sete pa shen dia, bo ta bai pele un gol, un meta, one shot e koki ta, pero e mente, mi no por sa kon splika bo, e mente ta manda bo afó, e mente ta saka bo afó, e mente ta saka bo afó, e ta bisa bo gewoon, tende kina tin drive-in. Tin pizza, tin junk food, tin lamá, tin biento, tin koe riba nan, bo yuna, tin cinema, tin pa e ta saka bo afó, e ta saka bo afó. Anto ora bo ta bo ta sosegá bo ta bo ta bisa ey pero kiko mi ta hasiendo aki den? Tanto dia aki den donation no ta yegando, e pueblo no ta reaccionando, e pueblo humilde ta reacciona pero esnan grandi no ta reacciona. Anto mi bisa ki mi ta hasi aki den ku 70 dia? Anto e ta saka bo afó. Makana bai tene buraku kaba dos biaha kla pa bai afó. El a pasa un mardugá. Mi kier a sali bai afó kaba ku kos di bia, pero mi ta para atrobe mi ta pensa riba mi yunan. Dia mas drenta mi a bisa, mi no ta defraudá mi yunan i mi no ta bai defraudá bosonan. Bosonan mi ke bini Aruba. Mi no ta bai defraudá mi yunan i mi no ta bai defraudá Aruba. Mi a bisa tambe mi ta bai bolbe. Dus awor ke mi ta den e bai, pero djis lo mi bolbe. Anto esei nan ta pone mi ku mi ta resistí bèk i mi ta kibou bèk di nobo. Pero seis biaha mi mester a sali kaba. I e ta un kos ku mi no, niun hende no tin eksperensia den e kos kinan. E ta un challenge grandi pa mi. Pero ban spera den e 30 dianan aki e seis no bira shete. Pero yama sete y akoki mi ta mas stabil, mas duro pasobra mi a bai den recta final. Dus mi ta sigur cu cuesta loke cuesta ke e mente bisa mi bai afo, un rato mi ta hala un banda bek atrobe. So 30 dia mi ta coge den di biaha. Y si mi por bisa mi ta hasta cla pa bai mas ke seis mes pasobra mi ta bisa berdad un tips, mi a bisa cierto hendenan caba kibou. Mi ta reta mi mes riba mi mes, pasobra mi ke bai pa shen dia, ma kiba yega 70 awe, nos ta bai shen, anto mi kier hasi shen, mi kier hasi uno uno uno, shen djesun. Pero esei mi kier anunsia dos dia prome ku mi ta sali, pone dia ocho nei, depende kon e kurpa e mente ta. Pero te hasta esei mi a pensa, mi a papia ku mi yunan serio serio, ke mi papi ban afó, ke mi mi ta hende ta sali na shen dia, dia nue, dia djes di januari, un djaluna atardi sinku or. Mi ta sali. Bo sa hende ora ma yeki bo hopi kos hala mi atencion, mi ta wak ku bo tin un kerstboom ku nan a hasi un donacion, ma komber den un kompania chines a yuda bo ku esaki, pero algo ku hala mi atencion mi ta mira un spil, pakiko e spil aki hende? Si Lionel, mene bo ta bisa tur kos ki bo ta donacion, mi yuna haña dos kot donation. Kerstboom a bin donation, un kerstboom crioyo donation hopi bunita, un par di luz aki bou duni nech ku ta riba bateria. E spil ei ta un un algo ta pone bo hari, pasobra ami ta kere ku na kuminsamentu di e madrenta mi a pidi nan dos kos ku mi ke asigur i te algo ku 70 dia mi no a haya nan, pero mi ta kere ta un algo un algo pa nan pa nan resisti mi mente. Mi di ku nan, ey guys mi ke un spil. Despues ta mi cara segun mi barba ta bai ta creciendo so nunca mi ta asina kinan bo ta acorda den bo programa nada yego na kinan anto mi ke un spil despues mi ta mi cara un dia mi ke wak mi cara anto mi ke un calender nan ke mi no bo no mester dje con ey bai bo ta bai dia bo ta cla pa sali ok mañana bo sa sali mi bisa esun bo sta castiga mi awo e spil ey mi a bisa tur hende afo ku mi ke un spil mi a bisa un par di colega nan tin mi tambe amigo pero mi a ripara ku nunca e spil no ta yega a pasa un luna sin spil. Mi ta bole grita nan, Hey, mi ke un pida spil! Luka di repente, Había un colega, y mi ta bisa colega yama Angelo Piña. E ta mas un colega cu mi ta un ruman pa mi, dico Angelo Piña, bo sa dicon nan no ke bo sa dicon nan no ke dami un spil? E di cu mi spil? Mi cu mi tin un luna ta pidi un spil caba un luna. E di cu mi, un spil bo ke? Mañana bo ta haya bo spil. Ok, mañana e mucha homber ki Angelo Piña cana bin cu un papahea di spil. E spil ta casi dos meter halto. El a cana bin cu, awor mi ta mi ta bisa, mi ta wak e ta bin cu den su man. Den skuridat bo no ta wak kiko ta. Mi ta bisa esaki ta manera un kuadro nan a pinta mi of algo asina of un kos di Aruba. Lugar tin un spil. Enton nan sa kumsa hari mi di oh my God un pida spil mi a pigi mi la bin estudio. E di ku mi e koki ta nobo nobo tin di beta. Dus e parti funny ku ta pasa no. Ke men despues un luna mi a haña un spil pero mi a haña un spil ku ta kohe ful mi kurpa mi anyhow. Esei ta parti di e spil. Dus te ami ta wak ayera mi a hasi limpia atrobe tur e koni pero ta algo ku ta algo funny di e parti di hazaña no. Dus asina bo por keda konta kosnan, bo bisa kosnan chistoso ta pasa aki bou tambe. Pero atrobe e bin bek ta e kousa, e punto ta pa rekouda fondo pa traha un museum. Mi por bisa bo tambe Lionel ku un priminsia ku mi a kere ku ya ban wara nos yega shen dia, bon aki ta pasa despues di shen dia ku donashonnan grandi por yega ku mi por yega na algu pa Aruba. Pero si en kaso ku Papa Dios ta bisa. E ta bai na su forma, nos ta bai trae su forma, anto mi a pensa algu asina aki, mi a pensa ku kisas e suma no ta bai yega pa mi kumpra un tereno i muchu menos pa mi kumpra un gebou bieu ku mi por bai renob'é, kisas e suma di donation no ta bai yega. Pero mi ta puntra, e ta un pensamentu un tiki straño pasobra mi ta bisa dia ku horkan a dal islanan ariba nan a rekaudá sinku miyon florin, sinku miyon florin, no ta wega. Ma tende ke sinku miyon nunka yega Haiti tambe. Pero nan a rekaudá den sierto fundashonnan ku mi ta menshoná nòmber ku si mi sa kuan ta, e fundashon ta na Aruba tambe, nan a rekaudá sinku miyon florin pa rekaudá nos rumannan na Haiti, Isla Riba. Anto den shen dia boso no por rekaudá e mesun sinku miyon ei òf ban ku e mitad 2.5 miyon pa mi traha e museum pa Aruba. Anto e kos ta pone bo pensa hopi, dikon tantu moveshon pa yuda nos rumannan? Klaro nan mester. Mi tama bai na Dakota na e fundashon ku mi a entregá plaka pa Haiti. Awor ami ta kiba un kousa no pa Aruba, anto mi no por yeg'é. Anto mi a pensa okey, si e plaka kinan no yega pa mi kumpra un tereno, pero at least e plaka por yega ku mi por hür un gebou efonan, tin hopi lugá bashí efo, ku mi por hür un lugá i start un museum. Anto den direkshon mi ta pensando awor akinan. Pero Mi ta pensando ku mi por rekordá e plaka, hür un lugá, drech'é den un dos tres luna, anto start. Ohala ku mi por logra start pa diesocho di mart. Kisas no no shen por siento nèchi, bunita, pero sikiera algu ku e pueblo tin un lugá pa wak. Anto durante e aña mi por sèt na mi lugá, anto e por kuminsá kana. Anto poko poko e lugá mi ta build up su suma, su plaka e fundashon, ku e por yega na mes lugá mon di bisa un dia. Ke mi ta ya mi a pensa den direkshon e kaba. Pero si ta molestiá mi e parti ku mi ta bisa atrobe, okey. Tur hende ta papia di covid, covid, tempo nan a rekoudá e plaka no tabatin covid, tambe ta bèrdat, pero no wòrdu pa rekoudá e sinku miyon, pero sikiera mitá òf un parti di djele. Anto esei ta loke ku mi ta bisa tòg ta manera pensa un tiki diferente, no? Dus covid, covid, oke ta bèrdat, pero atrobe e ta un kousa, e ta un e ta un momento, anto esei ta pone mi pensa ban wòrdu di mi yega shen dia. Kisas ora mi yega shen dia mi ta haya blessing grandi mes ku kosnan por kambia. Papa Dios ta mishi ku esnan ku lo bai yama mi sinta kombersá. Tur e kos mi ta pensa positivo, no? Pero ku Aruba ta esun museo, e ta esun museo, esei no tin duda. E museo ta habri aña ku ta binti. E aña aki, si. I hopi tabata warda bo kibe rèkòrt. Kual awe pa kibe rèkòrt, hende? Ke men esnan ku hende tabatin duda, p'esei awe n'e momentonan aki full dia ta bai tin un radio teleton, diferente radionan ta partisipando den esaki. Ban spera ku awe por kuminsá mira sumanan tòg bunita pa pa e meta ku bo ta bo tin. Ke ta bai E e reto ku bo tin keto bai pasobra bo no kaba ainda pa kiba e record awe pero bo tin un par di dia pa bai ainda. 30 dia. Un, 30 dia, un luna, un luna. Maar di un par di dia pero un par di dia dos. Laga e zona un par di dia pero e zona poko no den nos mente i den bo mente pasobra mi ta imagina ta ta algo historico ku pa pa kumpli ki bou e hensha di ki banda di parti nos tur kera desea bo pa bien pasobra pa kiba e record awe hopi por ta no a kere den bo den prome instante hensha pensa ku Algo imposibel, kimishi, bo bo a skucha hopi kos, mi ta kere abo a skuch'é, nos tur a skuch'é, pero awe bo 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 a a sera boka di hopi hende ku pa logra yega bo bo pa kibra rèkòrt. Awor pa bai pa shen dia ta un meta personal, pero rèkòrt ta kibrá kaba desde awe. Korekto, tur bo rason. Kisas mi a skucha meskos ku bo, hopi hende ta bisa no, e hènsh ta loko, hènsh kabes ta bon, ta di unda sali, ken bo kere bo ta, ta Samson bo ta, ta Hercules, ta Superman bo ta, ta komo skucha? Ultimo nan yama Inflenston. Tur e kone ta yuda mi ku gasolin. Gasolin boso ta riba mi rumannan. Ta gasolin boso ta riba e motor ke motor ki start. Ta e kone mi ke skucha. Awe mi a yega 70 dia, mi a yega mi sa na oktober a bai, mi sa na november a bai, pero mi sa si ku nan a bai si. Awe mi ta kla pa bai pa 30 dia mas. I manera mi a bisa, kidou ken bai 101 dia, kidou. Anto awe ta e dia di historia pa pais Aruba, unda ku bisa Guinness Book, mi meta bis'é, Guinness habri buki, Skibi Aruba su nomber ku mayúskula, ku hoofdletter, skibi Aruba su nomber duru den pa nos grandi, pasobra awe historia ta mas marká den nomber di pais Aruba. Anto awe manera Lionel a bisa tin un radioton, teleton riba di nuebe ora di mainta pa nuebe ora di anochi. Awe tur hende por bin akinan den mini fosfat, tin sierto puntonan tambe rond di Aruba, mi a komprondé ku nan por hasi donashon. Bo por, e komersiantenan por haya vários tipo di yamada pa pidi pa donashon. Dus awe ta un dia grandi, ban spera ku nos por kohe un suma tòg kueshonabel. Ku nos por haya ánimo pa bai te na e final i nos por invertí den e museum pa Aruba. Ke men Aruba, mi ta pidi boso Aruba, yega mini fosfat, yega ku bo donashon, si bo no por hasi un yamada, bisa kuantu bo hasi, kuantu bo donashon ta i asina ku nos por bai te na final di e hazaña aki. Promé ku nos bai, Shona, mi mi wak ku bo tin un t-shirt tambe ku nan a traha pa bo. Awe ku Hench yega 70 dia esaki ta e t-shirt ku a wòrdu dediká speshalmente, ta skibí riba dje 70. 70 Days Underground World Record by Hentje Ras Aruba. Esaki ta algo special pasobra awe ta 70 dia, awe ta marca e e e e e record cu a wordo kibra y y esaki ta e shirt cu bo ta bay bisti awe pasobra ta bay tin tour tambe cu lo bay tuma lugar awe durante dia. Sigur sigur awe mainta ta bay tin tour cu mi tin e great honor e honor grandi mi tin di baha comandante Di Marinierskazerne awe kidenan. Mi ta beba pa dies ora di mainta hunto cu su famia y un peleton cu tampoco nunca drenta kiden. Y pa mi ta un honor masha grandi mi cu kita cu mi por baha comandante di Marinierskazerne akidenan cu su peleton. Y mi ta bisa danki na Marinierskazerne cu ta supply mi cu 100% cuminda cu mi por survive kibounan. Ke men tur loke ta e juice ta di Mariniers, e cuminda tur cos, e cookie, e buscuchi ta di Mariniers. Anto awe. Mi tin honor di bai baha nan kibounan pa laga nan bai soda poko pa mustra nan kiko ta e real deal aki bou underground. Dus e ta un honor di por baha Maris Kazerne y mi ta bisa mi a baha hopi hendenan importante kaba kibounan. Mi ta bisa tin otro radio eh sorry tin otro TV TV programnan a bin kibou tambe. Mi ta koe tabata asina bunita, asina nechi y pa mi ta un honor tambe di baha Lionel Dirks tambe on the ground aki den awe ku su crew. Ke mi ta un honor, ta un hazaña tambe sa tambe no. Pasobra pa baha e trapi no ta fácil no. No, claro, claro, claro. Ta mas di dies meter pa baha bin abou. Horacio bo ta sufri di hoogtevrees. Manera mi brother cameraman ki tur soldá aki. Tambe mi ta wak. Ta bai ta bai aki den awor aki. P'esei mi ta bisa si e mina por a papia e lo a bisa pueblo kuantu awa tin abou di awa i wou soldá ta basha aki bou kaba. Ke men nogmas hopi danki Lionel Dirks. Thank you so much bo crew pa bin te aki bou underground y mane bo weta bo ta baha e trapi ta un e ta un hazaña caba y pa bo cana bay deep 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 te unda cu mi ta ta un bon pita pa cana pa bo yega unda cu mi ta p'esey ora cu hende ke bin kinanan no kere cu bo ta yega wak e trapi enton wak henchi abou nan henchi no ta abou nan mes bo ta baha e trapi bo tin cu cana mas o menos un binti binti sinku minuut leu deep deep den e mina anto ya den mi ta hinca anto akinan ta unda cu nos ta awe hunto cu Lionel Dirks cu su Tur su ekipo ki nan ekipo sofistiká pero nan ta kibou i nos ta grabando. Ma nan ta bisa esaki ta un hazaña tambe pa e team di Lionel Dirks na modo di bisa. Sigur un placer Henche, e placer ta di mi pabien pa esaki y y nos ta desea bo hopi forsa den e dianan aki di fiesta cu Aruba ta bay celebra ariba pero abo ta celebre den un manera diferente tog mi ta mira bo tin bo kersboom bo tin bo kersboom di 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 Canada y bo tin bo kersboom crioyo ke men tog bo ta sinti un poco ambient di Pasco tog. Aki den. Artificial, correcto. Tur cos bon Henche. Danki. Hopi, hopi danki. Masha danki Aruba, danki p'e sosten, danki p'e apoyo. Nogmaals sorry p'e stem, pero danki Aruba, danki y cora semper. Nunca regala bo soño na niun hende. Pasobra ami ta regala niun hende mi soño. P'esei mi ta traha p'e te na final. Mi no ta bay entrega e spada. Pakico? Pa motibo cu mi ta cana tras di Papa Dios su Yu Jesucristo. Saludos Aruba y danki. Tur cos bon. Danki. Danki Shona, nos ta bai kontinuá ku e programa di awe. Esei ta un entrevista basta ekstenso ku nos hasi ku hentje. Awe tin Radio Teleton tumando lugar awe henter dia. Ta bai den diferente kamindanan unda por laga donashon pa e soño ku hentje tin, e soño ku ta bira e soño tambe di di nos tur pa tin un museum di di diferente e materialnan di antigwedat. Ku ku Leo komo cameraman awe pa Diario TV, Blue FM i tambe Bon Informadó. Danki pa sigui nos i. Hasi bo donashon awe.